Kumpasudung Mising Education sokké ngo Ponu Hongli. So, silo ngolu Sodiya dokké gídakku so, Sodiya dokké ngolu Pasighat hoi gídakku so ngo video igema bomna motung. Kintu sé jaga sém kanggela video ilíngkang so nolum sin léngkan léngkang, kapé émyémílo katoka kapiné jaga lo gídakkun kapé kapé silo. Édémpé mépodung mane ngolu Manying émpé ngo kalíkdung, jaga sém émpila nolum sin ajjoko sok lambé so gítang kírém ngo léngkanpé émna sé video idung, odokké katila duto, ngo aru léngkan tir gíyé. Odokké sé kai bí ngoluk driver ngolu ekiyok gíka, so kai okolok ngolu gíkané? Ngolu Dibrugarh, Tinsukia lok gíka hok gurila. Ngolu Sodiya píngka, Sodiya dokké Roing, Roing dokké ngolu Dambuk gang, Dambuk gíka, Dambuk dokké Tapat dolung pato, Tapat dolung dokké sé supak Sisar Bridge, ngolu Sisar Bridge so dung. Hokké supak ngolu Siluk kuyeku, Siluk dokké Mebo, Mebo dokké Pasighat, Pasighat dokké direct Jonai. झुकेगा नहीं साला। Madam, YouTuber party है। Pushpa, Tungku. 150. Mimi, amin lubitola, nok amin kon. Hai. Demek Boran, dolungan. Mariyang ya. Mariyang éngko dolungan? Upper Siang. Upper Siang. Mariyang telo ngo dudu atu. Mariyang Damro takam ngo. So supak ngolu Ranaghat dolopé pídung kubo so sé jaga sém ngo actually airupé kapupé kala silo ngo kunam sé lambé sé léngkanna gídungku ajjoko tiko paggan. Sémpé ngo ami kémpé vlogging aipé ikin mang so édém nolu main subilang lukan bilang odokké Sodiya tokké gíyékumílo. Sé lambé sok nolu gíla langkuka édémpé kapodak mane odokké takamém kumpadung ngok channel sém sémupé nolu ainam aimangko lukan bil dulang émna, kumpagela silokké ngok video sém sogolok médung sé aipé Mising réngam. Ru.